Keriç köprüni videoğa ya da fotoğa çekmege artıq yasaq. İşğalciler yañı ucumlardan qorqalar. Ola bilecek telükesizlik içün anda sirenler çaldırmağa ve sırada turğan arabalarnı çekmege başladılar. Bu sebepten Qırımnıñ işğalci yolbaşçısı Aksönovnıñ yardımcısı Oleg Krüçkov telefonlarnı unutmağa ve içtimaiy ağlarğa video yüklememege çağırdı. Sanki dersiñ Ukraina episi mesaclarnı oquy. Amma işğalcilerniñ quluna kimse qulaq asmadı, çünki içtimaiy ağlarda Keriç köprüniñ onlarca foto ve videosı mevcut. Vnimaniye! Vozduşnaya trevoga! Vsem pokinut most! Yarı gecede Keriç köpürinde areketni toqtattılar. Bazı malümatlarğa köre, sanki dersiñ dronlarnıñ areketi sebebinden oldı. Bu malümatnı tasdıqlamaq imkânsız, amma ilân etilgen sirenlerni işğalciler idman maqsatlı dep adlandırdı. İşğalniñ episi yılları devamında ilk kere Aqyar deñiz zavodında gemi qurmağa planlaştıralar. Birinciden boğday taşıyıcı gemiler qurulacaq. Yerli sakinler ve kolonizatorlarnı yañı iş yerlerinen meraqlandırmağa tırışalar. Hatırlatamız ki, Aqyar deñiz zavodını rus işğalcileri 2015 senesi qanuniy saibi olğan beşinci prezident Petro Poroşenkodan çekip aldılar. Ruslar Qara deñizde terk etilgen gemi üzerinde ğalebe qazandı. Soñki idmanlar vaqtında nişan alınğan gemige İvanets gemisinden seyir füzelerinen ücüm ettiler. Nefaqada olğan gemi üzerindeki ğalebeni atta Mudafaa nazirliklerine bildirip, gemini tutqanlarını beyan ettiler, amma adet üzre iç bir delil ketirmediler. Sıra arbiy ve deñiz talimatları, bundan da ğayrı taktik tıbbiyet ve ateş açuv. Laspi bala taburında yañı pionerlerni bu programma boyunca ögretecekler. İşğalciler balalar içün mektepni kelecek subaylar mektebi dep adlandıra. Dörtünci avgustqa qadar talebelerni Yun-Ordu temsilcileri ve Nahimov adlı aliy oquv yurtundan kelecekteki işğalciler ögretecek. Genç balalarğa sözde arbiy tasil programmasında aynı zamanda dağ ve ormanlarda ayatta qaluv dersleri berilecek. Tatil cedvelge köre taqip altında ve parmaqlıqlar artında. Aluşta yalılarında raatlanğan insanlarnı olarnıñ malümatı olmayıp kilitlediler. İnsanlar bir yerde tutulğanlarını aqşam saat altılarda yalıdan çıqmağa istegenleri vaqıt ögrendi. Kurortqa kelgen insanlar açuvlanıp yerli memuriyetke arizalar yazacağını vade etti. Gençler ise yardım çağırmaq içün qoralardan atlamağa mecbur qaldı. Все закрыто, да? Нормально? Что это творится-то вообще? Время полшестого. Qırım işğalden qurtarılğandan soñra kadro rezervine biñden fazla ariza keldi, 80% qırımlılardır. Bu aqta Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi Tamila Taşeva Qırım platforması ekspert yöñelişiniñ halqara forumında bildirdi. Kelecekteki Qırımnıñ kadro rezerviniñ tizilmesine er kim qoşula bile. Bunıñ içün Devlet hızmet sualleri boyunca Milliy agentsiyanıñ saytında arizanı yazmaq lâzim. Bundan da ğayrı, sentâbr ayından başlap Taras Şevçenko adına Kyiv milliy universitetinde qavğa soñrası idarecilik boyunca kurslar, yani dersler başlaycaqtır. Це магістерські програми, як для тих, хто працювали на державній службі, це заочна форма, тобто вже тих, хто мають базову освіту вищу, і в тому числі для тих, хто вже здобули бакалаврський рівень і можуть вступати на магістерські програми, це вже очна програма, це постконфліктне врядування.